Maraq isiq saq baru, kadang-kadang nyengkeng pengantin baru, wah dateng ajal, ndeq neman demak senginan, innalillahi wa inna ilaihi. Pedas niki, baru engkah bati maku, ndeq neman kawih kepeng niki, dateng ajal, innalillahi wa inna. Tiang bedoe kanak jam lusa, sampun bejangkep merariq bedoe ndeq bija jari. Nggih, anak jari niki yantahibu waladuhu ya waris. Nyangke laloq nantos antih bangket niki yaq bagi lamun taq mati. Tetu apa tetu, Ibu? Nggih. Pira ne mate amaq, pira ne mate inaq. Bangket, inem bangket tiang tebagi. Bale tebagi, sampi tebagi. Musangkaq berembe posisi niki. Nggih, dendeq saq sembih laloq niki untuk saq tebagi-bagi. Jauq anak diq tendah ojok akhirat Allah Subhanahu. Saq nyangke antos antih tiang pelungguh sami dit pasti dikiaq bedait adalah ulat-ulat. Berembe-rembe kemulus muan, temangkin niki, kincuat niki, maraq siq mikir, wan. Maraq sebia baruq masak. Lamun wah tame dalem tanaq, siwaq jelo coba boyaq. Masih apa ndeq isin sawiq mulus niki? Wah, kertek isiq ulat. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. Al-Muhtaramun, para alim, para ulama, para tuan guru, dewek guru tiang pelungguh sami, para ustad. Nggih, mudah-mudahan selapuq saq rauh saq hadir niki terus tican sehat walafiat insyaallah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi juaq hajat-hajat beliau, mudah-mudahan nggih tekabulang. Terkhusus sahibul fadilah, sahibul majlis, Sandangda Adinda Tuan Guru Rafsanjani, hafizahullah Ta'ala. Lingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah bini, jamaah laki, inaq amaq, adiq kakaq, nggih, seluruh saq rauh hadir, mudah-mudahan pengiringan niki angan tiang sareng sami bulih ridanya Allah Ta'ala. Masih napi pun juaq hajat, mudah-mudahan tekabulang insyaallah Subhanahu wa Ta'ala, hajat dunia maupun hajat akhirat. Daweg atas paice karunia saq ndeq metelah-telah tice tebeng insyaallah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, sai beng terage, sai beng tenginem, sai beng tenasi. Nggih, laguq semeng songen niki base menyeoh. Kadang-kadang hakikat saq sebener Allah Ta'ala beng laguq metempoh siq Allah Ta'ala ndeq mati. Tetu apa tetu, Ibu? Sengker kese merebot ngebang niki enggaq noh gancan saq baoq, saq bongkok, saq batok. Nggih. Seribu alasan. Laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq naraq alasan, ndeq noh beng alasan niki ketika percaya. Ketika tebeng, auna niki saq patut, saq cocok niki. Ye taturan. Ye buktian leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba adalah syukur dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wa syukurillah, alhamdulillahi ala nikmatil iman wal Islam. Dan malik dan sebut niki menyiok dalam keadaan berduka. Ketua Majelis Taklim mentoaq saq pertama ninggal dunia. Nggih. Dari Kemis saq juluan tundang niki pemakaman leq Selwe nggih. Muniring siq ayahanda niki, toaq niki. Ternyata mayit tuah kancan niki. Nikilah ruan rahasian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang saq ngeraos niki, nggih, mayyitun fis sama ahya fil ard. Leq atas langit, sengitan mayit niki silaq. Laguq leq ahli dunia masih medagang, leq dunia masih ngeraos, leq dunia masih keleleq. Sehingga tebengaat siq ahli langit. Auna niki saq paling tepat, paling cocok niki karunia yaq gawe atas dunia niki, rapat diq kance Allah. Nggih. Andin te bait, andin te mate niki, wah kena ayat lain. Memaraq basen Adinda Tuan Guru saq baruq, mun nyangke lupaq, tat bait Allah. Nyangke ndeq sembahyang, nyangke ngejek, kecimol niki berembe kira-kira. Wal iyazubillahi min. Dawet selawat serta salam arepan junjungan alam Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dewek tiang sami sejati niki jari umat. Pun terjangan segala ruan cita-cita Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irupan masjid, irupan majlis taklim, bersilaturahim, berinfak sedekah, tunah dengan miskin, tunah anak yatim, nggih, mulian alim ulama. Niki tet arahan si Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawek ya tan sampean niki sebagai penggiling ojok pribadi dewek, umumnya kepada tiang pelungguh sami. Dalam kitab Isti'dad Liyaumil Mi'ad, bahasa Imam Asy-Syekhuna Ibnu Hajar Al-Asqalani rahmatullah alaih, "Yastaqbilu ibnu Adam arba'atu nabahat." Nggih, setiap anak Adam, setiap manusia pasti neq tempuh, pasti neq dait empat perkara, Ibu. Pira yang dait tiang pelungguh sami niki? Pira, Ibu? Empat niki ndeq tao yaq menghindar. Dewek tiang pelungguh sami, tuan guru, murid, dengan sugih, dengan miskin, pasti neq dait saq empat perkara niki. Mbe saq empat niki? Yantahibul malaikatu ruhu. Tiang pelungguh sami niki yaq tepedait kanca malaikat maut, dait malaikat maut niki yantahibul malaikatu ruhu. Nyangka nanti piran waya neq tembot nyawa tiang pelungguh sami. Mbe ruan maraq atur saq baruq nyangkan bedagang, malaikat maut niki wah ntaq ketaon piran tao ajal sopoq manusia niki. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kadang-kadang nyangkan pengantin baru, wah dateng ajal, ndeq neman demak senginan, innalillahi wa inna ilaihi, pedas niki. Baruq engkah bati maku, ndeq neman kawih kepeng niki, dateng ajal, innalillahi wa inna. Jari selapuq niki pasti tiang berhadapan kanca malaikat maut, dait pasti tiang bedepuh saq teparan aran kematian. Pedas jelas niki. Niki ciri khas bodak. Saq kedua niki para jamaah, yantahibul walid warisuh. Tiang bedoe kanak jam pelungguh sampun bejangkep merariq bedoe ndeq bija jari. Nggih, anak jari niki yantahibu waladuhu ya warisuh. Nyangka laloq nantos antih bangket niki yaq bagi lamun dah mati. Tetu apa tetu, Ibu? Nggih. Pira neq mate amaq, pira neq mate inaq. Bangket, inaq bangket tiang tebagi. Bale tebagi, sampi tebagi. Musangka berembe posisi niki. Nggih, dendeq saq sembih laloq niki untuk saq tebagi-bagi. Jauh anedik tendah ojok akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika naraq pembangunan masjid, ketika naraq pembangunan pondok pesantren, araq anak yatim. Nggih, dendeq saq robek-robek doang, mun benge dengan silaq. Ni mun araq anak yatim beng getok ke dengan, ndeq no benge kepeng. Enggak nuni becerita ke anak yatim ni nanu gedong. Padahal harta benda niki saq mut kumpulan, harta benda saq mut itung, harta benda saq tesinggaq. Seluruh niki jari rebutan ahli waris niki. Ndeq mauq tiang pelungguh sami. Aonan niki berkesempatan lamun masih hirup lamun lueq harta benda niki, kirim niki sebagian. Nggih, saq yaq jari harta benda asli di dalam akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, saq ketelu niki, wa yantahibud dud jismuhu. Saq nyangka antos antih tiang pelungguh sami dit pasti niki yaq bedait adalah ulat-ulat. Berembe-rembe kemulus muan, temaki niki, kincuat niki, maraq si bong bukir, wan. Maraq sebia baru masak. Lamun wah tame dalem tanaq, siwaq jelo coba boyaq. Masih apa ndeq isin sawiq mulus niki? Wah tekertek isiq ulat. Wah tekertek isiq ulat. Nggih. Iyo, nah niki sebagian siq tiang hiasi peragaan awak niki, kawih niki jari perhiasan roh. Maraq basen adinda saq baruq. Adeq saq mulus, solah roh niki melalui infak sedekah, melalui jariah, amal jariah. Dendeq saq sembih niki untuk awak saq pasti neq tesembih, pasti neq tekaken isiq ulat. Das niki. Nggih. Boleh baut, nah, nggih, sekali dua niki kandoq ate-ate, sekali dua niki kandoq manuk panggang. Nggih. Laguq maraq atur saq baruq sebagian. Adeq saq ie entet bekandoq leq dunie, ie entet mewah leq dunie, ie entet pemenoh roh lemaq leq dalem surge. Enggak niki meratur saq baruq mau pikiran kandoq aing saq leq bale. Lamun tetenaq ngaji siq batur, ndeq mele. Kembeq takut saq suruq nempuh. Ndeq naraq sine beli pindah. Ndaraq sine beli regi, bahasa Tanggor. Ndaraq sine beli jangan. Nah, sehingga semun timpan, mun timpan niki, mun mesuk-mesuk niki, enggak-enggak ne jari impan, pangan ulet di dalem tu. Nah, jadi tiang sami saq ngaji jaq bijaksana. Baruq lueq, pondok niki empat penaraq, orang kepeng, alhamdulillah. Kembeq, yen tunah roh, lantaran roh janian ndeq tekaken siq ulet, lamun-lamun jasad niki yen tekaken siq ulet. Saq keempat niki, basen alim ulama para jamaah saq pastin tiaq dait, pastin tiaq temu niki, wa yantahibul irduhu yaumal qiyamah, yakni amalu. Yaq tempuh, yaq dait saq teparan aran jelo kiamat. Muli jelo kiamat niki para jamaah wan taq nganti segale ruan pegawean saq wah sampun gawe leq dunia niki. Solah pegawean, lueq amal jariah niki, lueq infak sedekah. Ngorban niki leq bulan saq mulie lemaq leq bulan Zulhijjah niki, wah nganti kendaraan-kendaraan. Ande secara dunia wah nganti kapal terbang ya siq tenyor, wah nganti mobil Mercedes saq mewah, karing teq semut senyum, karing teq cemus cengen, karing teq seneng doang. Kembeqn atas napi jaq ruan karya, napi jaq ruan samot gawe leq atas du. Laguq sebalik niki, ketika nirup sembahyang ndeq, puase ndeq gemes, ngaji ndeq wah sengitan, lain setiap majelis taklim berembe ruan foto kirung. Nggih. Tuan guru sekeq-sekeq ndeq naraq mun kenal. Mun suruq nyegulaq leq madrasah, leq masjid, nie jari penentang. Nggih. Taletan dengan ndeq nariq butuh, sampi jaran dengan, nggih. Antih engke wayah saq tirmepin, bih tegerus. Araq jaq antih niki laguq kesengsaraan, wal iyazubillahi min. Nggih. Kira-kira tiang pelungguh sami niki adeq saq tantih isiq saq solah atau saq lenge? Lamun dikayun tantih siq saq solah niki, maka solah pegawean di dunia niki. Mbe ruan pegawean saq solah? Pegawean saq sampun niki contohan siq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan niki jelas, Ibu? Lamun wah pedas, lamun wah jelas, jaq et lalo beli salak, kojok to lai embung tiang. Beli paku to lain sekedeq. Lamun saraq unin tiang tunas maaf boleh bel. Tunas sampun maaf. Sekali lagi mudah-mudahan araq manfaat untuk dewek. Araq manfaat untuk tiang sami, saq uleq dewek niki dawek sareng sami tutup besi doa tasbih kifaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.